Ahakoa e kī pohapoha ana ōna whare i te tauira, kei te pōhiritia tonutia ngā tauira hou e Te Wānanga o Aotearoa. Anei a Pōtaka Maipi. Ko ngā hīhī o Tamanuiterā ka tau ki runga i Te Wānanga o Aotearoa. A me kī, mō Tainui rohe, ā tēnei rā ka pōwhiritia kia 1,500 ngā tauira puta noa i te rohe, ā, mō te wānanga katoa, 13,000 tāngata ka pōwhiritia i tēnei tau. Nō reira, āe, e eke ana mātou. Ko ngā tauira tiwhikete ēnei kei te hariru i te ao mātauranga. Hoi, arā te taha mō te tohu paetahi, ka tupu, ka ora. Ko te wāhanga kei te tupu ake, kei te wāhanga ki te paetahi. Me kī, o roto mai i tō mātou wānanga manga kōtukutuku, kai te kite rā, kai te puawai tēnei kōwai ako e kīa nei ko te poutoko whakarārā oranga, me kī, biculturalism o roto mai i te, i ngā hāpori. Kai te kite atu kei te puawai tērā. Kei te tōia mai ngā miro katoa o te motu ki roto i Te Wānanga o Aotearoa, e 50 ōrau o ngā tauira nō iwi kē. Kia titia anō te mātauranga roto anō te tirohanga a te Māori ki roto anō i ngā iwi katoa, ahakoa ko wai, ahakoa nō whea, Māori mai, Iniana mai, Pākehā mai, koina te kaupapa. Kia rongo ai rātou ki tēnei taonga te mātauranga Māori, ahakoa te kōwae ako e whaia ana e rātou, nē. Kei te whakaawē Te Wānanga o Aotearoa i ngā wānanga o te motu nā runga i te matatoru o ngā tauira 35,000 nui ake. Arā te whāinga ki te tipu ake i ngā kura tuarua kei raro anō i Te Wānanga o Aotearoa. Pōtaka Maipi, Te Karere.